tikuthokozani potsegula wireless yanu ya YouTube ya Nyasa Voice Box pamene timakhala tikukambirana nkhani zitatu zokhudza ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye kukamba nkhani zotsatira malamulo komanso za milandu Boni Kalindo lero pamene ndi president wa bungwe la Malawi First the People First akuti tsopano ku Malawi zikumatheka mulandu kumalipiratu usanaupalamule akuti ndithu ena ndithu akumayenda ndi ma government receipt kapena kuti ma GR a milandu yokuti osanapalamule munthu makhala ndi receipt loti walipiratu failure to display driver's license kapena mwina excessive speeding komanso overloading kuti akakugwira udzingoonetsa receipt ndi kumapitiriza ulendo wako. Ndi zimenezi ati ku Malawi kunoko ine kaya ine simadziwa ine sindimazidziwa kufa kuti ine ndimadziwa kuti fine umalipira munthu ukapalamula mulandu. Ndi Boni Kalindo akukamba nkhani imeneyi komanso nkhani zina zimene zikuchitika kuno ku Malawi zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi lero pano pa Nyasa Voice Box. Halo, bwana ndi bwana ku area 30 kumene kwa traffic. Ine Boni Kalindo. Kaya kuli bwanji kumene ku traffic iko. Iya kunonse kwabwino. Tasowana bwana. Ndithu ucheni ndagula masiyenta awiri. Amene wa aziyenda Lilongwe Chikangawa Mzuzu Chikangawa Lilongwe. Ndeni mafuna ya mundipase GR ndingoputiratu milandu. Ndimanena kuti ndimafuna mundimenyere omweja timapanga ija mundipase GR yokuti ndingo yoputiratu mulandu kuti ndikamayenda ndizingoonesa kwa anzanu. Sipaja masiku ano zikumathikatu kungoputiratu mulandu kungolipiratu kenako basi uzingoenda kuti kwakumana ndi a traffic ena uzingoonesa. Bwana bwana mamenya yabwinotu kwambiri introduction imene imwapangayi ikuthandiza ambiri ifeyo ama transport kuuputiratu mulandu usana upeze kungoulipiratu basi. Mwati masiyenta aziyenda Lilongwe Chikangawa Mzuzu Chikangawa Chikangawa Lilongwe. Ndikupeze ni pani muli pa 18 owazi koma kwambiri ndikupeza ni pamenepo. Muli bwanji ya Malawi kuna kulikonse kumene muli. Ine ndine Boni Kalindo, president wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Ndipepese chifukwa dzulo kung'alula kunavuta chifukwa cha msonkhano wa atolankhani umene ndinali nawo. Ndipo mafoni ndalandira, mameseji ndalandira, anthu kufuna kuti amve zeni munyengo ino ya ng'alulization. Ndimadziwa kunena kuti mmafuna tikukupasirani the DC daily komano chifukwa cha zovuta zimenezi program imeneyi ya atolankhani imene timalengeza ma demonstrations pa 8 August amene akubwerayi azinapangisa kuti ng'alulization ikhale ngati kulibe dzulo. Koma ndikusimikizireni kuti ndicholinga ndi chikhumbo changa kuti tizikupasirani ng'alulization munyengo yong'alula osaopa wina aliyense muziko la democracy. Boma la Malawi kuzera ku Malawi Police sopano munthu amene ali ndi transport yake makamaka othamanga masiyenta maminibasi achitano introduce ma GR oti ukhoza kumaputiratu mulandu kukaulipiratu mulandu usanafike ndikulipira ndalama yo ndikukupasa lisiti kuti munthu ukamayenda pansewu utapanga overload utanyamula anthu ochuluka uzingoonesa lisitiro. Ndi mmene lili ziko la Chakwera ziko la Tonse Alliance limene china chilichonse ndichosokonekera. Mukapita ku malamulo a ziko lino kulibeko provision imene yonena kuti munthu ukhoza kupita ku khoti
upita ku polisi ndikukalipiratu mulandu umene munthu sunauputepo. Koma ku Malawi kunoko ndizotheka ndithu, china chilichonse ndizotheka. Dziko lino china chilichonse ndichoonongeka, ndichosokonekera. Ndi chifukwa chake olo muzamuone vice president wake nayenso ndiosokonekera, olonso president yo onse mitu yawo siyenda bwino ndiosokonekera. Taona ni wina akunena statement yonena kuti iyeyo anasankhidwa kuti chifukwa chokuti ndikadaulo ndikaswiri woziwa kupempha maiko akunja. Eti president yo wapita zulu kunzuzu ndikukauza anthu kuti iyeyo safuna kuti dziko la Malawi likhale la anthu opempha. Akufuna likhale dziko la anthu ozidalira paokha. Akufuna dziko limene atsogoleri ake sapita ndikumakasupuka mabondo ku chifukwa chopempha. Chikhalireni icho vice president akuchita preach gospel yonena kuti anamusankha chifukwa iye ndikadaulo oziwa kupempha dziko la Malawi. China chilichonse ndichosokonekera. That is why nawonso a traffic mitu yawo sikuyenda bwino. Akumakonza kukupasa risiti kuti olo munthu utapanga ngozi palibe vuto, ungoonesa kuti ngozi iyi tutapangayi tinali titapempha kale GR kuguliratu GR. Ndi mmene dziko lilili. Nawonso a NRB amene atumidwa kuti akapusise Amalawi powalemba za nzika, powanamiza kuti azapereka fetereza chaka chamawa, makamaka kuwapusisa anthu amene ndi ofoira, anthu osusuka amene amangosusukira zina zilizonse, akuwapusisa Amalawi powafusaso mafuso opusa kwambiri. Ati kumafusa kuti muli ndi dishi ali ayi, muli ndi DSTV ayi, muli ndi Zuku ayi, kapena munamba mwapitako ku America ayi, munamba mwakwerapo ndege ayi, pakhomo pano muli ndi wiribala ayi, pakhomo panopa muli ndi ngolo ayi. Amalawi tikupusisidwa kwambiri ndi anthu awawa mamafiyazi. Kuwapusisa Amalawi potengera umphawi wawo ndikumafusa mafuso. Munthu akukuza nikuti chiyambireni sanambe wakwerapo ndege. Ndiye ku America kuwapita bwanji? Apita pa ufiti? Kodi chamba chimene mukumadya m'maofesi mukumadya chamba cha mtundu wanji? Chifukwa simungapange program yopita kumuzi ndikumakamfusa munthu zinthu zimene iyeyo sanambe wakhala nazo. Kumamfusa kunena kuti uli ndi phone ali ayi, nanga internet ungapezeke nayo? That is completely nonsense. Kuwatola Amalawi potengera advantage ya umphawi wawo. Vuto solina ndi ifeyo Amalawi sitimachedwa kuyiwala. Amalawi ife tili ndi vuto sitichedwa kuyiwala. 2025 zisankho zikubwerazi kutero kwa Amalawi ena mukayiwala kuti mwazunzika kwa zaka 4 kwa zaka 5 mu ulamuliro wa Chakwera. Ndi pamene muti muzikatenga voti yanu ndikumaka muvotera. Ndipo tu ena anu mwayamba kuvota kale. Chifukwa exercise imene ikupangidwa ijayo ndi exercise yofuna kukuna mizani. Amalawi pena bajeta ziyang'ana ni patali. Kodi fetereza ayo mudati muzitolera kandrama kanu kumapanga maganyo. Simunga zagule panoka. Anthu akuchita kuoneka kuti akukuna mizani kumakuuzani kuti bwerani tizakulembeni za fetereza, koma fetereza tizakupasani chaka chamawa. Ndiye kuti mitu yathu ikuyenda bwino. Nanga chaka chino simuthira fetereza ayo. Inu mukuchita kuziwiratu kunena kuti apapa munthu yakutipusisa. Ndi pamene mukulembesa inu maina, mukutenga chanzika chanu ndikuonesa, ndikutenga tengapo ma details, pakana kupereka phone number. Kuwafusa kuti kodi phone number imene ndi achani, alati kufuna tizikuyimbirani. Azikuyimbirani kuti chani? Muziwe kuti pamene popo mwavoterato anthu awa ni mamafia, ndi anthu opsa kwambiri. Paliso awa amachedwa maziphunzisi. Maziphunzisi ndi anthu ena omvesa chisoni kwambiri. Chifukwa ngati pali mtundu wa anthuso ogwira ntchito zaboma amene akuzunzika, amene ena wanapita ku skulu ku training pakana lero sanalembedwe ntchito, ena akulembedwa ntchito za ganyo zomwe apasidwa 80,000 ndiye ni maziphunzisi. Koma ikafikapo nthawi yobera zisankho mmakhonza kuchita sacrifice ziko lanu chifukwa cha 50,000.
kutero koma aziphunzitsi ndi ma headmasters mupusisidwa posachedapa, mutengedwa mukadye nsima m'mahotelo mutengedwa mpite malo mamotero osiyanasiyana akakupaseni mipunga. Ndikukuwuzani kuti tikukupangani training ya zisankho. Iniyo ndi amene mmakhala pasogolo kuberaso zisankhozo. Chikhaliyenicho ndinu mtundu womvetsa chisoni amene mukuvutika kwambiri. Ndipo mtundu wa anthu akuno ku Malawi khaya tinabadwa bwanji khaya timaona ngati andalewa ndi milungu, koma ndikufuna ndikukumbuseni kuti mukumbukire mavuto anu. Inu manesi amene mukuvutika, pali manesi ena amulilongwe amene ali under World Bank, analembedwa ntchito under World Bank, koma pakana lero ndalama zawo sakulandira. Manesi tu amumzinda wa Lilongwe. Kuli awa amene amatchedwa a pension, anthu amene anachita retire pa ntchito kalekale koma sakulandira ndalama zawo. Nanunso kuteko zisankho zikamabwera mukavoteranso chakwera. Kodi kumakhala kutani, kulozedwa kutani? Anthu mukuwaona amene akukuzunzirani, koma iniyobe muli nawo pati ziko la mamafiya. Kuteroko china chilichonse padakali pano pa Malawi muno ndichowonongeka. Inuyo a business amene mukuzunzika, takuyitanirani mademo pa 8 pano, ma vendors mademo ali pa 8 ziko lonse, koma mukapezeka kuti ena sakatulukanso. Ndiye kumadabwa kuti kodi sipano kulira mmalira kuja, mmalira chifukwa chani? Tikufuna ulendo uno wa Malawi tikusimikizireni kuti mademo awa alipo. Ngakhale kuti boma lili ni ma tactics yake alepheresanso mademo amene anayamba amayenera kukhala lero. Sitikudziwa kuti organization inaenda bwanji, koma mademo amene walepheresedwa malipoti atipeza ife kuti wandale wina minister wina amayimbira phone ma DC kunena kuti mademo amene wasachitike. Ndipo anakonza paralelo mademo ena kwa akundilande kumana mangati ati anthu anabuka pomwe sanabuke. Ine muyerekeze muwalepherese, kapena amavenda ndi a business muyerekeze muwalepherese, tizakapange mademo m'manyumba mwanu. Ziko lino si ziko loopsezana, osamaopsezana, palibe zoopsezana. Ndipo ziko lindira democracy. Amalawi ali ndi ufulu opanga zionesero monga mene munapangira inuyo a MCP. Makamaka inu achakwera mmachita kuthamanga thukutaliri kuno thukutalo samba kufuna udindo. Lero anzanu akuona nawonso mavuto, mwasiye anthu apange demonstrate, koma osakhala kumaopseza anthu. Inu mukabwera kuzati opseza ifenso tizakuopsezani. Koma mademo alipo pa 8 August. Wina afune asafune. Ndikupempheni ya Malawi olo mu district mwanu mukonzanso nanu kupita kwa DC ndikukapempha kalata yokuti mupange mademo. Ziko lilanunkha ilili palibe chimene chikuyenda. Amene akunjoya munomo ndi wandale, amene akunjoya munomo ngakhale olo ntchito imene muone mene akulemberana ntchito, muona kuti olo ku polisi kumene amene akulembedwa ambiri ndi ochokera ku Central Region. Olo ndalama za mtukula pakhomo amene akulandira ndalama ma 1 million olowana mpaka nakuphana anthu ndi kukasiya kapena kudowa Salima Central Region Nchinji. Palibe amene akulandira ndalama zambiri kuposa Central Region. Ena akumalandira mtukula pakhomo wa 50,000, ena 60, ena so kungu apanga blutik kumene osalandira ndalamazo kumangu anamiza atazibanso omwewo amene akumapanga za mtukula pakhomo. Koma kukasiya ndeko kwachita kubweranso bungwe lina la Atika Give Direct. Akumapereka ndalama zinaso akapereka za mtukula pakhomo kuchokera kuboma a Give Direct sinawso akumabwera kuzapereka pompo. Oti last week anthu aphana kumene koko chifukwa chokanganirana ndalama. Izi ndi zimene zilili muja mu ulendo wathu opita ku Kanaani pamene anzathu ali pasogolo kwambiri. Choncho ndikukumbuseni ya Malawi kunena kuti musayiwalire mavuto. Inu anthu a pension musayiwalire mavuto. Inu maziphunzitsi, manesi ogwira ntchito mboma, mavenda a business musayiwalire mavuto amene mukukumana nawo. Osakavoteranso izi ndi zasoka, izi ndi zosavuka za minyama, ndipo boma ili silingatithandize. Bonnie Calendar, the DC, mwana wopsa kwambiri.
the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TM Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.